Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi enda ibuat i bas 1 Tesalonika bindu 4 ayat 10 seh ku ayatna pe-14-ken. 1 Tesalonika 4 ayat 13 seh ayat 14, kata Dibata bagenda man banta. Benang katana, kerehen Tuhan. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Terjeng pengogenta mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, kam keluarga Bangun si erceda ate i bas paksa enda, i bas kelawesen kekelengenta bapanta si enggo berkat nadingken kita i bas wari si ndebi. Kekelengen Tuhan, sada perenungen si idah arah pesan si isehken Paulus man perpulungen Tesalonika. Ngerana dingen nuriken maka peristiwa kematen kepeken bas sejarah pustaka pe enggo terjadi. Kematen enda enggo lit mulai kin lit jelma i bas doni. Lalu cara menanggapi kematen e pe la berbeda i bas cara si genduari, bage pe cara si ituriken i bas Pustaka Si Badia. Tentu enda ka me ateta i bas kesempaten berngi enda, lako banci ka ngidah kai pesan si isehken Paulus man perpulungen Tesalonika, si banci ka kari sitarik man dirinta, khususna kam keluarga Bangun mergana, i bas kelawesen bapa si kelengi kita. Lit piga-piga hal si menarik si isehken Paulus man perpulungen Tesalonika. Catatan pertama, ayat 13, turikenna man banta nina, "Gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen." Pada saat si ndai, lit kam kepe kalak si merespon kematen e alu cara-cara si memang lanai nuduhken lit kiniteken i bas ia. Lanai ituduhkenna maka ia kalak si memang mengenal Tuhan i bas menghadapi setiap persoalan, bahkan menghadapi proses kematen i bas kegeluhenna. Enda me si nialami ras si ituriken Paulus, bahwa kematen e pasti akan hadir, pasti akan reh ku bas kegeluhenta. Waktu saja nge la sieteh kerina. La hanya waktu, metode dan cara kita nadingken doni enda pe labo sieteh kerina. Si e lit i bas kehendak Tuhan. Tapi nina Paulus, ula min sisikapi kematen bagi kalak si la erkiniteken, bagi kalak si la erpengarapen. Adi ceda ate la kal ilarang. Kita tidak dilarang untuk berduka ketika kita kehilangan seseorang yang kita sayangi. Kita tidak dilarang untuk menangis ketika kita kehilangan orang yang kita cintai. Tapi la banci kesedihen, tangista e justru menghilangkan kinitekenta man Dibata. Lit pengharapen si harus icikep. Lit pengharapen si harus igellem i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka caranta nina Paulus ndai, uga kita nggeluh nuduhken bahwa i bas kematen e pe lit denga pengarapenta. Labo pengarapenta maka kekelengenta bapanta enda keke ka ia mulihi bas paksa si genduari enda, la. Tapi pengarapenta jauh melebihi hal si e. Bahwa i bas paksana pagi ibereken Tuhan sada ingan jumpa ka kita pagi ras Bapa si ikelengi kita enda. Ula sibayangken perjumpanta bagi perjumpan doni, karena kita akan ketemu di tempat yang dipersiapkan Tuhan bagi orang-orang percaya. Jadi bage kepeken Paulus nuriken man banta, lako mengingetken kerina kalak si mengalami ceda ate, mengalami kedukaan, gelah tuhu-tuhu i bas kegeluhenna banci cikepna kinitekenna man Tuhan. Pesan enda kam lebe si pertama sehken kami man bandu kerina kam keluarga. Uga kita menghadapi kematen, tapi iman kita tidak kalah, tidak goyah. Uga kita berduka dan bersedih, tapi kita tidak jauh dari Tuhan. Pakat bapanta enda pe, la kal atena kam kerina ndauh bas Dibata nari. La kal atena kelawasenna e erbahanca kam la megegeh, la patuh kerina. Aku yakin ia pe mengharapken kam kerina keluarga banci patuh, banci megegeh menjalani kehidupan ku wari-wari si reh enda. Memang hal terberatna labo wari enda. Hal paling berat itu bukan hari yang semalam dan bukan hari yang ini atau hari besok di penguburan. Hal terberatna pagi, uga kam ndalanisa seminggu ke depan. Je pagi mulai terasa kal man banta. E maka adi la kin sidalanna lulitna pengarapen man Tuhan, banci kote, banci nggabuh kita. Apalagi kakapndu bersedih kali kita kerina, aru ka ateta kerina. Adi la lit kita si bangkit, adi kerina kita ndabuh, kerina kita talu, banci kari la kita megegeh, la kita terapul ngalakenca kerina. Jadi mencoba ate Paulus nurikenca man banta. Mari sitatap ke hari yang jauh di masa yang akan datang. Berarti kita harus memang beranjak bas kegeluhenta. Labo ateta mpersilahang duka yang mendalam yang kita alami hari ini, la. Paulus pe sadar nge. E maka nina, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen nina. Banci ceda ateta, tapi seperti orang beriman. Banci ceda ateta, tapi bagi kalak si tuhu-tuhu erkiniteken man Dibata. Jadi Paulus tidak melarang ceda ate jadi man banta i bas peristiwa-peristiwa kematen si ialami kita. E maka kam pe kerina keluarga, tumpahkenlah. Tupung banci denga itumpahken ukur e. Gelah tuhu-tuhu banci siidah kai si isuratken Tuhan man banta kerina. Kai dage si iarapken kita tupung rehkenca kematen e? Ayat 14 nina Paulus ndai, "Tek kita maka Jesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi." Ternyata akhir kehidupanta menurut Paulus tidak bertitik pada kematian. Kematian itu hanya salah satu cara yang harus dilewati manusia untuk mendapatkan janji yang diberikan Tuhan bagi kita. Kematen e sada dalan nge ngenca man banta. Ngaloken kai si persiapken Tuhan, kai si ibereken Tuhan pagi man banta kerina. Kai si ibereken Tuhan, e me kegeluhen si rasa latang. E maka nina Paulus ndai, talu kematen e i bas kekeken Jesus. Talu kematen e, tupung Jesus nggeluh ka mulihi. Jadi lanai pagi lit kematen si banci ngiket kita, ndenden kita, la. Si mentasi kematen e hanya sebagai sebuah proses. Sebab kulanta enda la banci bengket ku bas ingan si isikapken Dibata e. Kinirajan Surga e, kulanta si bas doni enda la banci. Tupung kita pagi keke, iangkat, ipekeke mulihi, i bas wari pendungi e pagi. Je pagi kita keke alu tubuh rohani, nina Paulus. Labo kulanta si genduari enda. La memang turiken Paulus buat tubuh rohani. Ras la perlu siukuri alu mbages. Si terpenting, kita akan bangkit dengan tubuh yang baru, tubuh yang rohani dalam Kristus. E maka si terakhir, kai nina Paulus ayat 14b. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus gelah ersada ras Ia. Ateku ngatakenca man bandu kam kerina keluarga. Doni enda sirang me kita ras bapanta enda. Lanai bo banci kita ndigan pe jumpa bas doni enda ras bapanta. Tapi inget janji Dibata, maka babana pagi kita ersada ras Ia i bas Jesus Kristus. Jadi kiniersadanta lanai kiniersadan doni ras Ia, tapi kiniersadan i bas Kristus. Em kap ndusi man arapenkenta. Adi e kin si tatap, e kin si idah, lanai kita erceda ate bagi kalak si la erkiniteken. Tapi kita nggeluh, kita erceda ate bagi kalak si erkiniteken man Tuhan. Bage me harapken kami man bandu kerina keluarga, lah kita pe banci ngidah natap bahwa lit pesan si mbelin, lit pesan si mbages, si isehken man banta. Gia kote kita, ceda ateta, tapi lit si man arapenken i bas kiniersadanta ras Kristus. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo isehken kataNdu man keluarga, man sangkep nggeluh Bangun mergana, ras kerina man perpulungen. Bahanlah kataNdu ndai jadi palas perpulungenNdu ersumekah man keluarga. Gelah tep-tep ranan si nibelasken perpulungenNdu, ranan si jadi pergegeh man keluarga, rehna i bas Kata Dibata ndai. Ngerana dage Kam man kami, Bapa. Ajari kami kari bas tegun kami sekalak-sekalak, lah banci kami nuriken kata pergegeh man keluarga Bangun mergana. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Budi gelah sibenaken acaranta. Sibenaken acaranta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. I bas kearun ate ndai pe, tetaplah erpengendes man Dibata. Memang adi Aras ya. Lah, kam lebe benaken saja lah. Keluarga Bangun mergana si hamati kami. Kami enda mewakili sektor, maka kami pe kerina sipitu sektor, tuhu-tuhu ceda.